Pani giribole season toh ajikali ase. Dhun manu khan toh ghor bitor pra hoile bi kam toh pari jabo. Aro dukhiya manu khan karne toh suku pani hobo etu. Sapna te toh dhun manu, dukhiya manu, kun pra jiti koile, dukhiya manu khan jitibole thakishe. Kha lua la hoile bi, kam line te mota bachi hoile bi, dukhiya manu khan toh khichira nai o. Dukhiya manu khan khichira nai, kam line te hoile bi, kha lua hoile bi, poisa pa hoile bi, thakishe koile sob te khichira nai. Aro dukhiya manu khan toh life karne bi khichira nai o. Dukhiya manu khan toh etu hapta te 3000 pabo, 4000 pabo. Bhabna thaka toh pura minus hoishe. Kile dukh laga aro etu niju ki kinibole ase, etu khan pura total kurina thaka majot te 10 din kam kuribo koa toh pani gira karne 5 din hi kam kuribole pari kena 5 din toh loss hoishe. Moi bhabna kurise poisa toh town phale pai niki, aro town phale toh poisa la ghas ase niki bhabna kuri thakise. Hoile bi niju mon nidia dia opor te ase o. Bosti te hoile bi kamabole rasta toh bishi ase. Poisa dhuribo koile bi pani gira jaga, nigira jaga, etu khan toh eku nai o. Kamabo koile niju la mon te bhabna kurise koile sob pari jai. Dunia te dhun manu hi nathakibo, sob manu jani paise, huni paise, moi dikhi paise. Kunba manu poisa thik thak kamai na thakile bi kheti mati nathaki na bishi dukh te ase. Aro kunba manu tu hat te 1 taka bi napai na bishi dukh pai kena ase. Aro kunba manu tu hoile 500 taka majot te niju bimar hoi, ki ki hoi, etu time te poisa bi napungji na dhar kuri de. Sabi na, kiman dukh ase dunia te. Aro etu opor te ajikali pani giri ase. Na ki bhabna kuri ase apni khan, khali khumabo khabo etu bhabna kuri ase na kinika ase? Moi ke ekbar comments te koi dibi. Moi la sathi khan ke hudise, moi sob manu ke toh hudia nai aro sob manu toh najane. Hoile bi tinjun, duijun manu ke hudise moi. Bosti chari na kile jai ase aro apni khan ki kuribole jai ase tate? Poisa toh niju bosti pa hoile bi kamabole paribo koa time te tai khan pa koise ki moi ke phone kinibo. Mon bhitor toh moi phone kinibole bhabna ase. Etu ase. Hoile bi phone hi khabole ase niki bhabna kuri ase moi. Aro apni khan kinika bhabna kore? Aro etu khan majot te apni khan ke koi ase, sai nathakibi, hodai kobole moi pahori thakishe. Apni khan moi ke bhal para comments te ekbar likhi na dibi. Moi dukhiya manu ase na, dhun manu ase na, kinika ase, aro moi kinika dikhe, dukhiya manu nisna dikhe na, dhun manu nisna dikhe. Apni khan moi ke ekbar comments te likhi na di dibi.